Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour. Je vous présente Manuel Madet, mon collègue. Ja, herzlich willkommen an alle zusammen. Das ist Monsieur Guillaume Chevalier, Initiator von dieser Veranstaltung. Bonjour à tous, vous êtes nombreux et le public est très divers. Il y en a d'écoles primaires de France, d'Allemagne, des lycées français à l'étranger, des associations. Toutes les semaines à 10 heures, on se retrouve pour échanger pour des projets pour la planète. Ja, also die Teilnehmer sind sehr zahlreich und kommen von den unterschiedlichsten Einrichtungen, Schulen aus ganz Europa. Und wie jeden Donnerstag um 10 Uhr treffen wir uns auch heute, um uns über den Planeten auszutauschen. Comment peut-on améliorer la qualité de vie? C'est la question d'aujourd'hui. Die zentrale Frage heute ist, wie können wir die Lebensqualität hier auf diesem Planeten verbessern? Nous souhaitons une bonne séance, un bon Science Slam. À bientôt. Jetzt wünschen wir allen viel Spaß, einen schönen Science Slam und bis nachher. Guten Morgen, ich bin die Erste. Ich grüße Sie sehr herzlich aus dem Centre Culturel Français Freiburg am Münsterplatz. Mein Name ist Florence Dancoine, ich bin die Direktorin. Was wir hier im Centre machen, ist zu einem die Vermittlung der französischen Sprache und zum anderen die Vermittlung der französischsprachigen Kultur. Wir sind sehr froh, dass es jetzt wieder ein Duplex gibt und wir sind sehr gern dabei. Und ich freue mich wie immer sehr auf das Programm, das wird sehr spannend. Merci Guillaume et bravo an dich und das Team. Nun freue ich mich sehr, den ersten Kandidaten aus dem ersten Team vorstellen zu dürfen. Sein Name ist Timo Stratz, er ist Abiturient an der Edith Stein Schule. Timo stammt nicht aus der klassischen deutsch-französischen Familie, und er hat auch einen vielleicht nicht ganz klassischen Bildungsweg. Auf diesem Bildungsweg kam er aber als Jugendlicher zu der Erkenntnis, dass es ihn einfach sehr nutzen würde, wenn er seine Französischkompetenzen verbessern würde. Also kam er als ziemlicher Anfänger zu uns ins Centre vor ein paar Jahren, um sein Französisch aufzubauen. Wir kennen ihn als einen hochmotivierten, engagierten, konsequenten jungen Mann. Und Sie hören es, wir haben ihn auch richtig ins Herz geschlossen. Ich bin ihm sehr dankbar, dass er heute beschlossen hat, uns zu unterstützen. Und ich freue mich sehr über den Vortrag über Aquaponik, den wir gleich hören werden. Bonjour à tous, donc moi je suis Sébastien Baron, je suis professeur de sciences physiques au collège Albert Camus à Clermont-Ferrand. Donc Clermont-Ferrand, c'est une ville en petite région Auvergne au centre de la France. Et depuis quelques années, avec des collègues, nous animons un projet d'aquaponie de la truite depuis, on va dire, depuis 2015. Donc aujourd'hui, je suis ici là en tant que trésorier et membre fondateur d'une association qui vise à développer l'aquaponie naturelle de la truite chez les particuliers. Et je pense que c'est un peu pour ça que Guillaume m'a proposé d'introduire le premier duo en tout cas, qui s'intitule l'aquaponie, la symbiose entre le potager et l'élevage des poissons. Alors ce duo sera proposé par Timo Stratz, qui est élève en terminale au lycée agricole Edith Stein de Fribourg, et par Bernd Traber, qui est enseignant dans le même lycée agricole, donc Edith Stein de Fribourg. Donc tous les deux vont présenter donc ce premier duo et ils vont soutenir pour cela le Centre culturel français de Fribourg, sachant que Timo a suivi des cours de français donc au CCFF. Voilà. Donc je suis très heureux de pouvoir assister à cette présentation et je souhaite un bon duo et une bonne présentation à tout le monde. Zu dumm, jetzt komme ich hier auf den Markt und alles ist ausverkauft. Keine Fische, keine Kräuter. Oh, aber das sehe ich ja hier. Sie haben ja noch tolle Kräuter und tolle Fische. Wunderbar. Aber was ist das für eine komische Anlage, für eine Apparatur? Oui, bonjour monsieur. Oui, vous avez bien vu, on vend aussi du poisson. Ça, c'est notre nouvel aménagement d'Army. C'est une alternative pour la fabrication de la nourriture. Avec cet aménagement, on peut fabriquer du poisson et des légumes en même temps. C'est vraiment pratique, non? Aha, also ich habe verstanden, eine alternative Form der Lebensmittelproduktion. Aber wozu brauchen wir das Ganze? Wozu soll das gut sein? Wir haben doch schon Felder. Oui, monsieur, si vous êtes intéressé, je peux vous l'expliquer.
Alors tout d'abord, cette application est pour vous, afin que vous receviez encore du poisson. Bien sûr, il y a encore de nombreux avantages qui n'existent pas durant la fabrication conventionnelle. La première raison pourquoi vous n'avez pas reçu du poisson au marché, c'était certainement à cause de la surpêche. Les mers et les rivières sont surpêchées. Pour les poissons, il n'y a aucune chance de se reproduire. Normalement, chaque espèce du poisson a sa saison pour l'acheter. Mais cela veut dire que le consommateur n'a pas la possibilité de recevoir du poisson lorsqu'il souhaite en avoir. Mais en général, le consommateur n'est pas intéressé par les saisons. Il peut acheter du poisson s'il le désire. Cette attitude a des conséquences graves sur l'écosystème. Voilà. Ensuite, le consommateur n'est même pas intéressé d'où vient son poisson. Si vous regardez dans les congélateurs du supermarché, la plupart du poisson viennent des pays noirs. Ça veut dire que grande chaîne de distribution cause beaucoup d'émissions de pollution chaque année et aggrave le réchauffement de la Terre. Avec un aménagement d'aquaponie, vous n'avez pas de problème comme cela. Et en temps du mouvement de Fridays for Future, tout ce qui ne grave pas le réchauffement de la Terre est tendance. Aha, also ich habe verstanden, diese Anlage, diese Produktion, sie hilft gegen diese Überfischung der Meere. Sie haben hier eine ganz eigene Produktion von Fischen. Und Ihr Fisch, denn der hat auch kurze Transportwege. Das heißt eben, Sie haben auch weniger CO2-Emissionen. Und Timo, ich kann Ihnen sagen, auch als Chemiker weiß ich eben ja, Ihr Fisch, der sieht ja wunderbar aus. Und der ist natürlich viel gesünder als ein Meeresfisch, weil er hat keine Schwermetalle, die er über die Nahrungskette anreichert, und er hat auch kein Mikroplastik. Ja, also wunderbar. Aber jetzt muss ich Sie doch mal fragen, wie funktioniert das Ding eigentlich? Oui, c'est facile à dire. L'aménagement d'aquaponie marche avec une symbiose entre les légumes et les poissons. Comme vous voulez savoir plus sur le système d'aménagement d'aquaponie, je vous explique rapidement le cycle de la sorte. Voilà. À la base, vous avez les poissons qui distillent de l'urine. L'urine, où se trouve beaucoup de l'ammonium. L'ammonium après l'ammonium se passe encore quelques oxydations avec des bactéries spécifiques jusqu'au produit final, le nitrate, aux manières plus générales de l'engrais. Lesquels les plantes absorbent par leur résine. Avec l'absorption de l'engrais, les plantes nettoient l'eau au l'eau propre pour les poissons. Vous voyez, on économise beaucoup de ressources. Aha, also ich habe verstanden, die Fische, die da in den Becken, die scheiden direkt das Ammonium aus. Und dann haben Sie da eben Wasserbakterien, oder wir haben auch hier so ein Tongranulat, da funktioniert es noch besser. Da haben Sie dann Bakterien, und diese Bakterien, die oxidieren eben das Ammonium in mehreren Schritten bis zum Nitrat, und das Nitrat eben, das kann dann von den Pflanzen aufgenommen werden. Und ich weiß auch als Chemiker eben, dass Pflanzen vor allem einen Stickstoff brauchen, und das heißt eben, Sie können dann den Stickstoff aus dem Nitrat in ihre Pflanzen für Biomasse anbauen. Das ist ja super interessant. Aber das ist ja alles schön und gut, aber kann man denn damit auch was verdienen? Oui, oui. À côté du bénéfice de l'environnement, il y a aussi des avantages économiques. Moi, personnellement, j'ai fait un travail de recherche dans lequel j'enquêtais exactement sur la rentabilité d'un aménagement d'aquaponie dans un jardinier. Dans mes recherches, j'ai analysé l'accroissement des plantes et des poissons en fonction du temps.
pendant mes recherches, j'ai découvert que la menthe poivrée grandit énormément dans un aménagement d'aquaponie. Et ce n'était pas l'unique plante qui grandit si rapidement. D'autres herbes grandissent aussi vite. Par exemple, la livèche ou la ciboulette, comme ici. Les résultats, vous pouvez voir, comme je dis, dans ce diagramme ici. Avec un élevage de la plante et des poissons comme cela, une entreprise profite évidemment d'un aménagement d'aquaponie. À votre dire, si le coût d'un aménagement d'aquaponie est si faible, on n'a que besoin d'un réservoir pour les légumes et pour les poissons. Pour la connexion, il n'y a que besoin d'un pompe à eau. Wow, Timo, das ist ja interessant. Das heißt, Sie haben diese Rentabilität dieser Anlage jetzt hier bei der Gärtnerei untersucht und Sie konnten eben feststellen, dass Pfefferminz, Schnittlauch, aber auch andere Pflanzen gut wachsen. Das Ganze wird ja auch mit der Tomate wunderbar funktionieren. Sie haben mit der Anlage eine mehrfache Ernte. Und es ist natürlich so, man sieht auch hier, die Technik ist natürlich hier ein bisschen sehr gering. Das heißt, das ist sehr einfach zu installieren. Sie haben geringe Kosten, nur eben diese Gefäße. Das ist ja wirklich eine ganz praktische Sache. Ja? So weit, so gut eigentlich. Aber die Frage ist, wie verhält sich denn eigentlich mit der Ökologie? Oui, absolument. Les bénéfices qui améliorent notre vie sont plus importants que des avantages économiques. Avec l'utilisation d'un aménagement d'aquaponie, il y a moins de gaz d'échappement de la chaîne de distribution parce qu'un aménagement d'aquaponie nous offre beaucoup plus de régionalité. Cela signifie qu'il y a moins d'émissions plus lentes qui accélèrent le réchauffement de la Terre. Oui, et en plus, avec l'utilisation d'un aménagement d'aquaponie, on peut protéger le nombre de poissons dans les rivières et dans les mers du monde, sans que le consommateur doive s'abstenir du poisson. De plus, l'écosystème fragile ne va pas perturber. Et grâce à la production d'engrais des poissons, les plantes n'ont pas besoin d'engrais supplémentaires. En plus, un aménagement d'aquaponie a besoin de moins d'espace pour fabriquer de la nourriture par rapport à des façons conventionnelles. Ja, Timo, das ist ja interessant, das macht richtig Sinn, was Sie da sagen. Das heißt eben, mit dieser Anlage, wir haben, wie gesagt, wir haben kurze Transportwege, aber auch die Pflanzen, sie brauchen keinen Dünger mehr. Wir haben keine Energiekosten für die Düngerherstellung, ja, und natürlich auch, wir haben keinen Flächenverbrauch mehr. Das heißt eben, die Pflanzen, die können an der Anlage wachsen und da das ja auch sehr flexibel ist, dann können wir da auch Flächen irgendwie benutzen, also im Innenstadtbereich, auch auf einer Terrassenfläche oder im Prinzip kann das eigentlich jeder irgendwo machen. Das ist ja wunderbar. Und es bietet dann natürlich auch eine Chance für die Gastronomie oder eben auch so für Gärtnereien eine neue Produktion anzusteuern, aber auch für Privatpersonen. Das heißt, super, das kann eigentlich jeder ausprobieren. Und Sie, Timo, Sie sind dann der Experte, oder? Da kann sich jeder fragen. Wunderbar, finde ich toll. Pour finir, on peut dire que nous ne sommes pas les premiers qui ont découvert qu'il y avait un cycle dans la nature. Cela a été déjà découvert par des grands scientifiques dans le passé et décrit par les grands poètes, comme Goethe ici et Keller en français. Voilà, ça c'était notre présentation. Je souhaite que vous avez passé la présentation avec plaisir. Okay. Super, merci. Wunderbar. Vielen Dank.
Bonjour, bonjour à tous ceux qui viennent de nous rejoindre. Merci à Timo et Bernd pour cette présentation. J'espère que ça donnera envie à certains de nos élèves de se lancer dans l'aquaponie. On trouve ça super ce que vous faites à Edith Stein Schule. Pourquoi pas dans d'autres écoles maintenant? Ja, also nochmal erstmal herzlich willkommen an alle die jetzt später dazugekommen sind. Wir danken Bernd und Timo für ihren Vortrag. Ein sehr interessantes Projekt, die Aquaponik, und wir hoffen, dass es vielleicht auch andere Schüler, Klassen an anderen Schulen motivieren kann. Annabelle, c'est à toi. Merci beaucoup. Désolée, j'arrive pas à allumer ma caméra, mais je parlerai comme ça. Je m'appelle Annabelle Kalkreuth. Je suis conseillère communale à Fribourg en charge de mobilité et je m'engage beaucoup pour la mobilité douce et éco-responsable. Je suis donc très heureuse de vous présenter aujourd'hui Rania Seiter, qui a 13 ans et qui fréquente la 4e au DFG, donc au lycée franco-allemand, et Julien Mondeau, qui a 38 ans et qui est ingénieur. Les deux parleront du bénéfice du vélo solaire. Les vélos cargo électriques vivent un boom jamais vu et peuvent à court terme, vraiment remplacer des voitures pour des trajets quotidiens. Il me semble donc logique de réfléchir à des moyens vraiment écologiques et soutenables de mode d'entraînement. Donc, le binôme soutiendra The Sun Trip. C'est une organisation qui veut montrer des nouvelles formes de mobilité à travers d'ambassadeurs qui traversent l'Europe en, par exemple, le vélo solaire. Donc, bonne chance, Rania et Julien. Und jetzt auf Deutsch. Ich heiße Annabelle Kalkreuth, ich bin Gemeinderätin in Freiburg und engagiere mich da ganz besonders für Mobilität und die Verkehrswende. Ich freue mich ganz besonders, euch heute Rania Seiter, die ist 13, vorzustellen. Die besucht die Quatrième, weiß ich gerade nicht, was das in Deutschland ist, am deutsch-französischen Gymnasium. Und Julien Mondeau, der ist 38, Ingenieur und wird mit Rania heute über solare Antriebe für Fahrräder reden. Lastenräder und Elektroräder sind gerade echt richtig en vogue und können wirklich auch kurzfristig Autos im Alltag ersetzen. Und deshalb ist es absolut sinnvoll, darüber nachzudenken, wie man auch diese Fahrzeuge jetzt nachhaltig antreiben kann. Rania und Julien unterstützen The Sun Trip. Das ist eine Organisation, die nachhaltige und innovative Mobilitätsformen unterstützen will. Und dazu schicken sie Botschafter auf Touren durch Europa mit nachhaltigen neuen Gefährten. Und jetzt freue ich mich ganz besonders auf euren Vortrag und wünsche euch ganz viel Glück. Morgen, ich bin Rania und ich fahre zwar ziemlich oft Fahrrad, aber kenne mich eigentlich fast nicht damit aus. Et bonjour à tous, donc Julien, moi je fais beaucoup de vélo, mais je préfère encore plus les bricoler. Et donc j'ai fait ce vélo-là sur la photo. Also ein Lastenrad mit einem Solarmodul drauf. Wie bist du dazu gekommen und funktioniert es dann auch? Alors déjà, il faut savoir que l'idée n'est vraiment pas de moi. Et ce que je te propose, c'est qu'on reprenne depuis le début pour comprendre pourquoi un vélo comme ça fait sens. Okay, also eigentlich wurde das Fahrrad ganz hier in der Nähe erfunden, und zwar in Baden-Württemberg. Also der Mann, den man hier sieht, das ist Karl von Dreis, und der hat 1817 ganz bei uns in der Nähe die sogenannte Laufmaschine erfunden. Mit der konnte er auch schon 15 Kilometer Stunde fahren, und das war für damals wirklich unglaublich schnell. Aber trotzdem wurde er als verrückt dargestellt und starb letztendlich arm und komplett alleine. Eigentlich ein totaler Loser. Ouais, enfin pour un loser, c'est quand même pas trop mal débrouillé parce que tu vois le vélo sur la photo qui a 200 ans, il a exactement la même taille de roue et le même anthrax de roue que le VTT que j'ai acheté en 2015. Donc finalement, c'est pas si mal. Mais bon, en 200 ans, il s'est quand même passé pas mal de choses. Ernsthaft? Willst du jetzt wirklich 200 Jahre Fahrradentwicklung komplett durchgehen? Wir haben 10 Minuten. Ouais, t'as raison, on va faire un peu plus court. Donc après le race, en fait, dans toute l'Europe, c'était un peu la compétition pour poser des brevets sur les différentes innovations technologiques. Donc par exemple, on voit en 1860, les pédales, 67, c'était les cadres en métal et les freins, enfin les freins sur roue, 69, c'était les rayons, 79, c'était par exemple le premier vélo à chaîne. Und auch wenn die Franzosen, die Deutschen, anfangs die Technik ziemlich gut vorgetrieben haben, war es dann letztendlich ein Engländer, der das erste richtige Fahrrad erfunden hat.
und daher auch der Name Bicycle, weil so um die Zeit 1870 waren halt die Franzosen und die Deutschen mehr damit beschäftigt, sich gegenseitig zu schlagen und hatten dann weniger Zeit, Fahrräder weiterzuentwickeln. Ouais, donc à cause de la guerre, donc le premier vélo est anglais. Mais bon, par la suite, les Européens, enfin le reste de l'Europe s'est rattrapé en inventant des railleurs, des freins, d'autres innovations. Okay, und wie geht es dann weiter? Ben, en fait, tout au long du XXe siècle, enfin du 19e et 20e siècle, la technique a continué à évoluer. Suivant, donc il y avait deux branches, donc la partie sportive et la partie utilitaire. Et donc, bien évidemment, c'est la partie sportive qui a amené l'obligation de développer de nouvelles technologies. Et ces technologies sont ensuite implantées dans la partie utilitaire. Na gut, es gab aber natürlich noch andere Bedingungen für die Entwicklung von neuen Produkten. Zum Beispiel war ganz am Anfang das Fahrradfahren nur für Männer erlaubt. Und 1895 glaubten noch manche französischen Ärzte, dass das Fahrradfahren die Frauen krank machen würden. Außerdem war es den Frauen damals noch verboten, Hosen zu tragen. Und deswegen ist die Frau, die man hier sieht, definitiv eine Rebellin, weil sie erstens eine Hose trägt, außerdem einen Männerrahmen fährt und der Gesellschaft ganz klar zeigt, dass deren Meinung ihr total egal ist. Und deswegen wurde auch vor 100 Jahren das Frauenfahrrad mit tiefen Einstieg aufgrund der Kleiderordnung entwickelt. Aber das gilt ja heute immer noch. Also jeder kennt dieses Fahrrad mit tiefen Einstieg, was dann eben immer noch so gebaut wird aufgrund der Kleiderordnung vor 100 Jahren. Ja. Effectivement, c'est dur à croire que les vieilles conventions sociales aient encore un impact en 2020 sur le design de vélo. Mais bon, il y a quand même un problème où tous les cyclistes sont confrontés, hommes et femmes, de la même manière. Et à savoir, c'est que la palissade, mais bon, le vélo, ça reste fatigant. Et donc, en comparaison de l'utilisation de la voiture ou de la moto, le vélo a toujours posé le problème d'être limité. Donc, le but ensuite, c'était de savoir comment on pouvait améliorer l'utilisation du vélo. Genau, und deswegen schlagen wir euch jetzt ein kleines Rätsel vor. Was haben ein Scheibenwischer und ein Rad gemeinsam? On ne va pas poser la question à 200 personnes en même temps, on vous donne la réponse. Also, eigentlich ist es ziemlich einfach. Und zwar ist ein Scheibenwischermotor genau richtig dimensioniert, um einen Fahrradfahrer fortzubewegen. Und das hier ist eine gebastelte Lösung aus 1985. Aber immer heute, also auch heute noch, macht Bosch die Scheibenwischermotoren und die E-Bike-Motoren am gleichen Standort. Und Julien, könntest du uns vielleicht ganz kurz erklären, wie die E-Bikes überhaupt entstanden sind? On va faire comme précédemment, faire rapidement l'histoire de l'e-bike. Ça commence donc en 1895, donc juste après l'apparition du vélo, il y avait déjà des brevets aux US pour faire des vélos électriques. Donc l'idée, elle est déjà ancienne. Le problème, c'est que forcément, en comparaison des moteurs thermiques, le vélo électrique n'a jamais été vraiment performant. Et donc, même s'il y a eu quelques jolis modèles, par exemple aussi un modèle US en 1946, ça ne s'est jamais vraiment bien vendu. Genau, aber das erste wirklich erfolgreiche E-Bike war dann von Yamaha in 1993, also das, was man hier sehen kann, mit seinem Power Assistance System. Aber der eigentliche Technologiesprung kam dann 2003 mit der Einführung von Lithium-Batterien. Exactement. L'utilisation des batteries lithium a permis de rendre les vélos électriques beaucoup plus performants avec une meilleure densité énergétique et d'avoir enfin des vélos électriques qui puissent apporter un vrai bénéfice. Genau, aber zum Beispiel mein Smartphone hat auch eine Lithium-Batterie und es gibt ein Problem, was mich und die meisten Menschen auf dieser ganzen Welt nervt. Die Batterie geht ständig leer. Und es ist meistens jetzt kein Problem für mich zum Beispiel, eine Steckdose zu finden, also mein Handy aufzuladen. Aber gibt es auch eine Lösung für das Fahrrad? Bien sûr, on peut faire comme Gaston, mettre une énorme rallonge sur le porte-bagages et puis comme ça résout le problème. Ja, aber jetzt mal im Ernst, gibt es keine andere Lösung? Alors bien sûr, il y a une autre solution technique qui existe et comme précédemment, ça vient de par la compétition. Donc la première course de véhicules solaires, c'était le Tour de Sol en Suisse. De 1985 à 1993, les participants étaient des particuliers ou des entreprises qui ont développé des vélos solaires et des petites voiturettes électriques, parfois très perfectionnées. Genau, und kurz danach wurde dann die World Solar Challenge erfunden und findet bis heute jährlich statt. Also das ist ein Rennen für Solarfahrzeuge, ungefähr 3000 Kilometer quer durch Australien und die Teams sind meist aus Hochschulen oder Unternehmen zusammengestellt. Et donc la troisième course de véhicules solaires, donc c'est le Sun Trip.
apparu en 2013, donc le Suntrip, donc association française, qui organise donc depuis 2013 des courses de vélo solaire en autonomie totale à travers l'Europe et le monde. Et donc, voilà, les concurrents doivent se fabriquer ou acheter des vélos solaires et rallier des checkpoints le plus rapidement possible sans toucher une prise électrique. Genau, und noch eine Frage, die wahrscheinlich wirklich oft gestellt wird. Klappt das, also nur mit der Sonne zu fahren? Est-ce que ça marche avec le solaire? Je vais te proposer 3 exemples du dernier Suntrip en 2018. Le gagnant ici, Raph, il a fait 12 000 km en 40 jours. Ça fait une moyenne de 280 km par jour. Même un Armstrong avec son aspirine, il n'arrive pas à suivre. Le deuxième exemple, par exemple, c'est Françoise, 70 ans passés. Elle a aussi fait les 12 000 km, peut-être pas en 40 jours, mais quand même, c'est pas mal. Ja, sonst für Alter. Aber und der dritte hier, Erik, hat 427 Kilometer am Tag gemacht. Und der hat also wirklich 10 Stunden volle Kanne auf dem Sattel in der prallen Sonne. Aber ziemlich beeindruckend. Et donc, juste pour donner un ordre de grandeur, 420 km, si on part de Freiburg, ça fait donc, on peut aller en autonomie totale sans CO2 en un jour jusqu'à Milan, Munich, Francfort ou Lyon. Aber wie funktioniert das? Also vielleicht ein bisschen detaillierter? Ah, ok. Bon, bah, je vais t'expliquer ça rapidement. Donc, tu prends des batteries avec des BMS intégrés que tu relis sur un convertisseur pour ensuite aller sur les moteurs. Ich glaube, das ist ein bisschen zu kompliziert. Vielleicht ein bisschen einfacher? Bon, on va faire plus simple alors. Je te propose par exemple une analogie avec l'eau. Pour faire tourner ta roue, disons que tu ne l'entraînes pas avec ta chaîne, mais avec un jet d'eau. Et donc, tu as 3 sources sur un vélo solaire, les jambes du cycliste ou de la cycliste, la batterie et le panneau solaire. Okay, also ich finde, das sieht ja schon mal viel besser aus. Also wenn ich jetzt richtig verstanden habe, wenn es genug Sonne gibt, kannst du gleichzeitig fahren und die Batterie aufladen. Exactement. Et donc pour ça, tu as donc les 2 robinets, que sont donc la tête ou la motivation du cycliste, et le contrôleur qui va en permanence réguler pour que la quantité d'énergie qui arrive sur ta roue soit suffisante à avancer. Et donc pour ça, je te propose plusieurs cas pour mieux comprendre. Si par exemple, tu roules en plein soleil avec ton énergie et le panneau solaire, ça suffit à atteindre la puissance pour avancer. Tout va bien. Deuxième cas, c'est par exemple quand tu as moins de soleil, c'est plus nuageux, tu vas avoir besoin de la batterie pour compenser le déficit de puissance solaire. Et le troisième cas, c'est quand il fait vraiment mauvais. Donc là, tu n'as plus de puissance solaire, c'est uniquement les jambes et la batterie. Et donc là, comment la batterie charge? La batterie charge uniquement quand tu as suffisamment de soleil et suffisamment de puissance solaire installée. Dans ce cas-là, ça te suffit pour atteindre la puissance pour rouler, mais en plus, tu as un reste d'énergie qui va recharger la batterie. Et dernier cas, il faut savoir aussi beaucoup de vélos solaires sont équipés avec des moteurs moyeux qui permettent une régénération. C'est-à-dire, quand tu es en descente, tu vas également venir recharger la batterie. Okay, also mit dem Solarrad zu reisen geht es eigentlich nur darum, die 3 ersten Fälle mit Fall 4 und 5 zu kompensieren. Bien, c'est ça, exactement. Et si ça ne marche pas, si la quantité d'énergie que tu récupères ici ne suffit pas à compenser, la solution, c'est de faire une petite sieste au soleil. Ça marche aussi. Okay. Und was hast du jetzt so in der Zukunft vor? Pour nous, donc, l'objectif familial, c'est de partir cet été en vacances sur la côte atlantique avec les enfants. Donc, ça fait 1000 km aller, 1000 km retour depuis Freiburg. Donc, on verra bien si ça marche. Okay, ziemlich cooles Ziel und ich bin mir sicher, wenn jetzt Karl von Dreis hier wäre und das alles sehen würde, wäre er sicher sehr stolz auf seine Erfindung. Sûrement. Et donc, je vous conseille fortement d'aller faire un tour sur le site du Suntrip. Vous avez l'adresse ici. Donc, le rallye, cette année, sera autour de l'Europe. 40 participants, hommes et femmes, environ 10 000 km à partir de mi-juin. Donc, ça va vraiment être top. Ja, das müsst ihr euch unbedingt ansehen und vielen Dank fürs Zuhören. Merci bien. Merci beaucoup, Rania et Julien. Merci à toi, Julien. Dans cette ville solaire de Fribourg, tu es le premier à développer ce vélo solaire. Vous êtes plusieurs en Europe, mais à Fribourg, pour l'instant, tu es le seul. Et merci beaucoup pour ce projet très inspirant. Ja, vielen Dank an Rania und Julien. Und ein interessanter Fakt ist, dass Julien der Erste in dieser Solarstadt Freiburg ist mit diesem Projekt. Deutschlandweit gibt es das natürlich, aber hier, dieser wunderschönen Solarstadt, bist du der Erste. Toll. Mathilde, c'est à toi. Yep. Je voulais juste une petite précision. Je pense être le premier sur Freiburg, mais je ne suis pas sûr à 100%. J'en ai pas vu d'autres. Super.
Merci. Mathilde, c'est à toi. Bonjour à tous et à toutes. Vous m'entendez déjà, juste pour être sûr? Tout est bon. Ok, super. Donc, Mathilde Tricoire, moi je suis enseignante de SVT et je travaille pour l'Office for Climate Education, qui est une fondation qui est basée à Paris, dont l'objectif est de fournir aux enseignants français, mais également anglais, hispanophones et également allemands, des ressources pour enseigner le changement climatique dans les classes. Donc l'idée, c'est que les enseignants puissent finalement connaître les sciences du climat et puis ensuite mettre en place des projets dans leur classe. C'est dans le cadre de ce travail que j'ai pu rencontrer Guillaume à l'occasion de l'organisation d'un climaton. Et je le remercie d'ailleurs de me laisser introduire donc, le troisième duo de la matinée, qui est constitué d'Emmanuel Charin, élève de 6e au lycée franco-allemand de Fribourg, et de David Gamelin, qui est étudiant à l'Université de la Charité Berlin. Donc ce duo va présenter son sujet qui tourne autour des abeilles et des pesticides. Finalement, ils vont essayer de comprendre ce que c'est que le problème entre les pesticides et les abeilles. Donc je leur souhaite un bon courage et une bonne présentation. Bonjour, hallo, ich bin Gilles Dupin und Lehrer auf dem Deutsch-Französisch Gymnasium in Freiburg. Ich habe selber eine AG, und zwar eine Bienen-AG. Wir haben nämlich ein Bienenvolk auf einem Dach hier bei uns in der Schule und das ist für uns ganz interessant in Verbindung noch mit einer Garten- und Kunst-AG. Ich selber bin Kunstlehrer. Schon seit einigen Jahren haben wir hier auf unseren Dächer Bienen und es gibt uns auch so die Möglichkeit, in Verbindung mit der Natur zu sein und das auch ganz interessant für die Schüler eben zu lernen, zu sehen, wie die Bienen sich entwickeln und natürlich noch am Ende unser Honig verkosten. Dieses Jahr sind sie sehr in Form, der Frühling ist toll und wir werden sogar einen zweiten Volk haben und das ist für mich also auch interessant, jetzt als Lehrer hier in der Schule auch nochmal Emmanuel zu vorstellen. Und zwar Emmanuel Carra hat auch schon mal mit uns in der AG die Bienen besucht und geguckt, wie wir uns da drum kümmern. Und Emmanuel ist in der Klasse 6 bei uns in der Schule und wird das nächste Thema-Projekt zeigen und es geht ja auch um Bienen mit David Gamler. David Gamlin ist ehemaliger Schüler hier und hat bei uns Abitur gemacht. Er studiert jetzt in der Uni in Berlin in der Charité und beide interessieren sich auch viel für die Bienen, aber leider auch es geht auch um Bienensterben und wo das Problem liegt, bestimmt auch an den chemischen Sachen, die man also in der Agrikultur benutzt und vielleicht werden die das ja natürlich gleich auch besser erklären. Es gibt hier viel Bienensterben in unseren Ländern, hier in Europa ganz groß und ja, da wollen wir verstehen, woher das kommt. Bizarre. J'ai l'impression qu'il n'y a pas trop de vie sur cette plante. Emmanuel, peut-être lui va savoir qu'est-ce que je dois faire. Oh, hi David, lange nichts mehr von dir gehört. Wie geht es dir? Hast du auch schon gemerkt, wie der Frühling kommt, wie die Tiere und Insekten vom Winterschlaf erwachen? Ich freue mich schon, die Bienen, die Schmetterlinge und die Hummeln beobachten zu können. Alors là, je me languis aussi. Je t'appelle en fait parce que j'ai un petit problème avec mes plantes. Elles n'allaient pas super bien au début du printemps, donc j'ai un peu décidé d'utiliser des soi-disant pesticides que j'ai achetés en jardinerie. Alors maintenant, elles vont super bien. Ça appuie au début comme pas possible, mais j'ai un petit problème avec les insectes maintenant. J'en vois plus du tout et j'ai déjà trouvé quelques abeilles mortes. Qu'est-ce que tu ferais, toi? Chemikalien aus dem Gartencenter, die stark stinken. Ich befürchte, dass du umweltschädliche Pestizide benutzt hast, die gar nicht gut für Insekten sind. Du solltest diese Pestizide auf keinen Fall verwenden. Bienen leiden enorm unter diesen Chemikalien. Weißt du was?
Lass uns das Ganze erforschen, um den Leuten zu erklären, wie genau Pestizide auf unsere Bienen wirken. Alors là, je te suis. C'est vrai qu'on entend toujours que les pesticides tuent nos abeilles, mais j'ai jamais trouvé quelqu'un qui a vraiment su bien me l'expliquer. Alors Emmanuel, en vélo, direction les abeilles pour savoir les effets des pesticides sur celles-ci. Cher public, alors, qu'est-ce que les pesticides? Eh bien, les pesticides sont des produits chimiques qui servent à lutter contre les parasites animaux et végétaux qui sont nuisibles aux cultures. On les appelle aussi produits phytosanitaires. D'ailleurs, il existe de nombreux pesticides différents, n'est-ce pas, David? Ja, genau. Es gibt 3 verschiedene Arten von Pestiziden. Es gibt zum ersten Insektizide, die Läuse und Motten bekämpfen, Herbizide, die Pflanzen wie Unkraut bekämpfen und Fungizide, die Pilze bekämpfen. Kommen wir zu den Herbiziden. Zuerst nehmen wir Glyphosat, auch Roundup genannt, als Beispiel. Glyphosat hemmt das Enzym IPSBS, was eigentlich ein Schlüsselenzym einer ganzen Reaktion ist, die dazu führt, proteinogene aromatischen Aminosäuren zu synthetisieren. Diese Aminosäuren sind essentiell, um sekundäre Metabolite zu synthetisieren, die für das Überleben einer Pflanze nötig sind. Dieses Enzym findet man aber nicht nur in Pflanzen, das findet man auch in Bakterien, die zum Beispiel in der Darmflora der Bienen leben. Diese Bakterien sind für die Verdauung und Immunabwehr der Bienen sehr, sehr wichtig. Wenn aber Glyphosat Bienen vergiftet, sterben diese Bakterien ab und die Bienen werden dann anfälliger für Krankheiten. Bei den Fungiziden hat man eigentlich jahrzehntelang ganz naiv geglaubt, dass diese keine Wirkung auf Bienen haben. Nur weil die vielleicht auch nicht augenblicklich im Kontakt mit Fungiziden sterben. Deshalb werden auch Fungizide jetzt auch noch heutzutage uneingeschränkt massiv während der Blütezeit benutzt und vergiften dann auch die Bienen, die dann ein schwächeres Immunsystem haben. Das führt dazu, dass wenn ein Parasit wie die Nosemose hier auf dem Bild einen Bienenstock angreift, sich die Bienen nicht mehr wehren können und dann nach ein paar wenigen Tagen im ganzen Bienenstock vernichtet wird. So ein Phänomen nennt man auch Colony Collapse Disorder. Chez les insecticides, maintenant, on va se concentrer sur le type d'insecticide le plus toxique et le plus dangereux, qui s'appelle les néonicotinoïdes. Les néonicotinoïdes ne sont pas aspergés sur les plantes comme les autres insecticides, mais on va les utiliser comme enrobage préventif sur les graines, ce qui va faire en sorte que la substance chimique va se répandre à travers le système vasculaire, à travers toute la plante et va se retrouver jusqu'à dans le pollen. Le problème des néonicotinoïdes, c'est qu'en fait, ils se ressemblent beaucoup, ils ont une structure chimique qui ressemble beaucoup à l'acétylcholine. L'acétylcholine, c'est un neurotransmetteur très important chez les abeilles. Dans le système nerveux, entre deux neurones, on a une synapse qui est le point de passage de tous les messages nerveux. Le message nerveux est d'abord transmis de manière électrique avec un potentiel d'action et lui va activer nos vésicules d'acétylcholine qui vont alors libérer ce neurotransmetteur. Seulement, en présence de néonicotinoïdes, les récepteurs au niveau postsynaptique vont être hyperstimulés et donc ça va polluer tout le système nerveux des abeilles. D'autant plus que les abeilles n'ont pas d'enzymes spécifiques pour dégrader les néonicotinoïdes, ce qui va faire en sorte que l'effet de ceux-ci sont beaucoup plus longtemps. Et le pire là-dedans, c'est que la chaîne de récompense est étroitement liée à ce système nerveux, ce qui va provoquer un plaisir dit toxique chez les abeilles et une certaine addiction ce qui va mener les abeilles à alors préférentiellement butiner les plantes contaminées. Maintenant qu'on sait environ un peu, Emmanuel, comment est-ce que les néonicotinoïdes agissent au niveau synaptique, est-ce que tu sais, toi, qu'est-ce que ça a comme conséquence sur leur comportement? Im Jahr 2012 haben französische Forscher vom INRA ein Experiment an 650 Bienen durchgeführt.
Sie haben die Bienen in 2 Gruppen zu je 325 Bienen aufgeteilt. In der einen Gruppe haben sie den Bienen eine Zuckerlösung mit einer schwachen Dosis Thiamethoxam gegeben. Die andere Gruppe bekam eine reine Zuckerlösung. Alle Bienen bekamen außerdem einen Chip auf den Rücken geklebt und konnten so in ihren Stock einchecken. Beide Gruppen haben sie 1 Kilometer vom Stock entfernt freigelassen. Die Bienen mit Thiamethoxam fanden viel seltener den Weg zurück zum Stock. Außerdem war die Zahl der gestorbenen Bienen höher. In der Gruppe mit Thiamethoxam starben 25-50%, in der anderen Gruppe nur etwa 15%. Der Effekt war zur Trachtzeit noch stärker. Le groupe de recherche allemand dirigé par le professeur Menzel à Berlin a pu confirmer ces observations en 2014. Ils ont aussi constaté que le développement des larves est altéré. Certains néonicotinoïdes sont interdits en agriculture dans toute l'Union européenne depuis 2018. Fin 2020, le gouvernement allemand a été d'accord pour une autorisation d'urgence sur les semences de betteraves sucrières. La betterave sucrière ne présente aucun risque pour les abeilles car elle ne fleurirait que bien à la récolte. Mais les mauvaises herbes en fleurs poussent dans le champ de betterave et absorbent la matière par contact des racines avec les graines de betterave et les résidus de la matière active peuvent être absorbés par les plantes à fleurs l'année suivante car le Thiamethoxam se dégrade relativement lentement dans le sol. Jetzt, da uns klar ist, wie schädlich Pestizide sind, gibt es Zahlen, die das Ganze ein bisschen mehr verdeutlichen, David? Ja klar, wir Menschen sind super abhängig von Bienen. Zum Beispiel werden mehr als 120 verschiedene Pflanzenkulturen fast zu 100% von Bienen bestäubt. Ohne Bienen würden wir fast keine Äpfel, Pfirsiche, Mandeln oder noch Erdbeeren ernten. Zudem hat unsere Agrarpolitik auch dazu geführt, dass Hunderte von Wildbienenarten fast ausgestorben sind. Das heißt, dass diese Bienen auch nicht mehr zur Bestäubung beitragen können. Allgemein jährlich hat die Bestäubung eine jährliche Wertschöpfung von 265 Milliarden Euro. Das ist enorm. Und wenn wir morgen keine Bienen mehr haben, können wir immer weiterleben. Aber ich weiß nicht, ob wir genug Nahrungsmittel für 8 Milliarden Menschen haben werden. Wir haben jetzt ganz genau, dass die Umwelt sehr, sehr darunter leidet. Aber Immanuel, kann es auch sein, dass unsere Gesundheit auch gefährdet ist? Les résidus de pesticides se retrouvent souvent dans nos aliments. Heureusement, il existe des lois qui réglementent la quantité maximale d'un pesticide qui pourrait se trouver dans notre nourriture. Si ce maximum est dépassé, l'aliment ne peut pas être vendu. Par exemple, si on trouve plus de 0,05 mg d'imidacloprid dans un kilo de miel, le miel ne peut pas être vendu. Des résidus de pesticides peuvent être trouvés dans de nombreuses denrées alimentaires. Il s'agit principalement d'aliments d'origine végétale, mais les aliments d'origine animale, par exemple le lait, les œufs ou la viande, etc., peuvent également contenir des résidus de pesticides qui sont ingérés par les animaux à travers les aliments d'origine végétale. Les pesticides hydrosolubles ou leurs produits de dégradation peuvent s'infiltrer du sol dans les eaux souterraines et donc dans l'eau potable. Alors, quelques conseils. Bien laver ses fruits et légumes, diversifier ses consommations et consommer des produits bio. Cependant, certains pesticides naturels sont autorisés dans les produits bio. Par contre, n'y a-t-il pas d'alternative à nos pesticides actuels, David? Es gibt sogenannte Biopestizide, natürlichen Wirkstoffen bestehen. Als Biopestizid kann man zum Beispiel Rapsöl benutzen, das die Eier und Larven dann mit einer Lipidhülle umhüllt, und sodass die keine Nahrung zu sich nehmen können oder auch nicht mehr atmen können. Natron ist auch ein guter Fungizid, weil es den Säuregehalt, der den Pilzsporen hilft, sich zu entwickeln, auch verringert. Man kann ja auch restige Lebewesen benutzen, wie das Bakterium Bacillus thuringiensis. Dieses Bakterium synthetisiert Proteinkristalle, die dann, wenn die im Darm von Schädlich ankommen, die Innenwand auflöst, sodass Infektionen, Sepsis und ein Organversagen zum Tod führen. Allgemein, es gibt noch ganz viele andere Beispiele wie Eukalyptus gegen Kartoffelmotten, Knoblauch als Insektizid und Fungizid, Papaya-Baumblätter gegen Baumfraß. Das Gute an den Biopestiziden sind, dass die mit geringer Dosis wirken, sich im Boden gut und schnell zersetzen und gezielt einen Schädling bekämpfen. Leider führt das dann auch, dass man für jeden Schädling einen anderen Biopestizid braucht. Gegen plötzliche und rasante Krankheiten sind sie auch nicht super geeignet. Und es besteht auch die Gefahr, manche lebendige Biopestizide nicht zu 100% unter Kontrolle zu haben.
Eine andere Alternative wären zum Beispiel RNA-Pestizide. Nehmen wir zum Beispiel die Zelle eines Schädlings. Im Zellkern wird immer DNA transkribiert in mRNA. M steht für Messenger-RNA. Diese Messenger-RNA beinhaltet alle Informationen, um ein bestimmtes Protein zu synthetisieren. Wenn diese mRNA den Zellkern verlässt, wird sie dann von einem Ribosom translatiert, die dann mit Hilfe von tRNA, also T steht für Translation, also mit Hilfe von tRNA dann ein Protein synthetisiert. Wenn wir aber RNA-Pestizide benutzen, das heißt Small Interfering RNA benutzen, können manche Proteine nicht mehr synthetisiert werden, weil unsere siRNA sich an unserer mRNA bindet und somit diese Translation verhindert. An diesen Pestiziden muss aber noch weiter geforscht werden, weil man noch nicht sicher ist, ob diese auch vielleicht um klar zu sein, dass diese auch keine Wirkung auf uns und auf andere Lebewesen haben könnten. Nous approchons de la fin et il y a réellement une question qui peut se poser. Qu'est-ce que nous pouvons réellement faire à notre échelle? Il y a plein de petits pas qu'on peut faire, comme laisser un petit bout de jardin qu'on ne va pas tondre, qu'on va laisser fleurir pour les abeilles sauvages, encourager les apiculteurs locaux ou peut-être même soi-même franchir le cap et devenir apiculteur amateur. On a pu voir que la science n'est pas encore réellement à la hauteur de ce problème et que notre problème qu'on a avec les abeilles et les pesticides fait partie du grand problème de comment on agit réellement et comment on traite l'environnement qui est autour de nous. L'important réellement, c'est que le changement doit se faire chez nous, consommateurs et surtout citoyens, parce que c'est nous qui pouvons et qui devons être plus exigeants et plus vigilants sur ce que nous achetons et acheter vraiment les bons produits. On approche de la fin. J'aimerais vous remercier de nous avoir écoutés. J'aimerais encore ajouter quelques mots encore sur l'association que nous soutenons aujourd'hui, qui est la DKMS, la Deutsche Knochenmarkspende. On a décidé de soutenir cette association qui aide les patients atteints de leucémie, parce qu'en cette période de crise sanitaire, on pense beaucoup à nos aînés, mais on oublie un peu trop souvent les personnes qui sont atteintes de maladies graves et chroniques et qui ne peuvent donc pas aller à l'hôpital pour faire leur cure ou être opérés. Et donc, on espérait les soutenir financièrement parce qu'ils peuvent aider directement ces patients qui ont tout âge. Ça peut être des enfants, des jeunes adultes ou des personnes âgées qui, depuis maintenant 1 an, restent enfermés chez eux parce qu'ils ne peuvent pas se mettre en danger, parce qu'ils ont aussi un autre combat plus dur à mener. Dans tous les cas, merci de nous avoir écoutés. Merci beaucoup David et Emmanuel. Nous serons maintenant beaucoup plus vigilants, je pense, sur les pesticides. Voilà, donc les 3 duos ont été présentés. Nous sommes toujours presque 200 Spectateurs. Voilà, Manuel? Ja, also erstmal danke an euch beide auch für diese tolle Präsentation und ich denke, sie hat uns allen auch das Thema Pestizide wieder näher gebracht. Wir waren im Verlauf dieser Konferenz um die 200 Zuschauer, was uns natürlich ganz besonders freut bezüglich der Spenden. Ja. On va donner la parole au Schulleiter et Proviseur, Edith Steinschule. Genau, wir übergeben jetzt das Wort an Herrn Christian Wilker von der Edith Steinschule. Ja, hallo zusammen. Wahrscheinlich ist es bedeutender denn je, dass alljährlich am 22. April der Tag der Erde begangen wird. In diesem Jahr in Deutschland unter dem Motto, jeder Bissen zählt, schütze was du isst, schütze die Erde. Ich freue mich sehr und ich möchte mich herzlich bedanken, dass vom Deutsch-Französischen Gymnasium und federführend wahrscheinlich vom Kollegen Guillaume Chevalier dieser zweisprachige Wettbewerb vorbereitet worden ist. Und ich bin persönlich begeistert, wie engagiert allein heute die verschiedenen spannenden, wichtigen Themen vom Solarfahrrad, von den Pestiziden und deren Auswirkungen auf die Bienen und natürlich von der Aquaponik vorgestellt wurden. Die Idee eines Teams aus Schülerinnen und Erwachsenen finde ich großartig und ich freue mich, dass auch ein Team unserer Schule mit Timo Stratz und Dr. Bernd Raber heute dabei sein durfte. Unabhängig davon, wie die Abstimmung gleich ausgehen wird, sind hier eindeutig 3 Gewinnerteams, die durch ihr Engagement zeigen, welche Bedeutung der Tag haben kann, der Tag für die Erde und wie dringend verantwortliches Handeln geboten ist. Vielen Dank und viel Spaß noch.
Guten Tag an alle. Ich freue mich auch sehr, dass so viele Teilnehmer sind und auch schon einige ehemalige Schüler habe ich entdeckt. Das freut mich sehr. Und ich möchte vor allem 3 Punkte der Freude ausdrücken. Und zwar erstens mal überhaupt das Stattfinden dieser Veranstaltung. Vor 2 Jahren oder 2 Jahre ist es schon her, dass das letzte Mal Duplex in Präsenz stattfinden konnte. Und wir hoffen natürlich alle sehr, dass das bald auch wieder kommen wird, sobald die Pandemie vorbei ist. Zweitens möchte ich meine Freude ausdrücken über die Teilnahme der Edith Stein Schule. Vielen, vielen Dank, dass ihr dabei wart und unsere Veranstaltung entsprechend auch bereichert habt. Und drittens möchte ich meine Freude über die 3 Beiträge ausdrücken, die alle hervorragend uns vorgeführt haben, wie wir unser Leben, unser ökologisches Leben verbessern können, um damit eben auch unseren Planeten zu verbessern. Und das ist neben der Pandemie auch für mich eins der wichtigsten Themen unserer heutigen Zeit. Als nächstes möchte ich natürlich auch meinen Dank ausdrücken. Natürlich als erstes der Dank an alle Teilnehmer, dann an alle Helfer und Organisatoren im Hintergrund und nicht zuletzt natürlich an Guillaume Chevalier, der hier wieder mit großer Bravour alles koordiniert und organisiert hat. Vielen, vielen Dank an alle und ich freue mich schon auf die nächste Veranstaltung. Merci beaucoup, cher directeur, cher proviseur. Et sinon, bien entendu, on va passer au vote. Je tiens à préciser que les 3 duos ont énormément travaillé pour cela. Et forcément, le résultat du vote, il y a plein de critères qui peuvent rentrer en jeu. En tout cas, on a assisté à 3 excellentes présentations qui nous ont donné des idées. Et merci beaucoup à tous les 6 pour ces présentations. Ja, also ganz großer Dank an alle 3 Duos für diese tollen Präsentationen. Wir werden jetzt dann zur Wahl voranschreiten. Es ist klar, dass das Ergebnis am Ende natürlich ganz viele Faktoren da reinspielen. Und wer letztendlich gewinnen mag, ich denke, am Ende ist allen klar, wir haben hier 3 tolle Vorträge gehört, die uns viele gelehrt haben über die entsprechenden Bereiche. Und dafür nochmal ein ganz großes Dankeschön an alle 3 Duos. Ok, on lance le vote. Vous pouvez le voir, je pense, en bas. Vous pouvez cliquer une fois. On va laisser 3-4 minutes, le temps que tout le monde ait le temps de voter. Et après, donc, on affichera les résultats. Ja, also Sie sehen jetzt die Abstimmungsmöglichkeit. Es läuft auch schon, ist schon im vollen Gang. Es haben schon fast 100 abgestimmt. Sie können einmal klicken und wir warten jetzt einfach kurz und werden dann am Ende das Ergebnis verkünden. Tout ce qu'on peut dire pour l'instant, c'est que c'est très serré. Il y a 3 duos et on va le savoir bientôt, le résultat du vote. En tous les cas, merci beaucoup pendant que vous êtes en train de voter là. Merci beaucoup à tous les 6, à David, à Emmanuel, à Rania, à Julien, à Timo, à Bernd. Merci beaucoup. Ja, während wir jetzt warten, bis das Ergebnis da ist, auch nochmal wirklich der Dank an Timo und Bernd, Rania und Julia und auch Emmanuel und David. Vielen Dank für eure Präsentation. Ihr habt da sehr viel Mühe reingesteckt, das hat man gemerkt und es hat uns allen Spaß gemacht. Donc, comme on l'a dit, on était pratiquement 200. Donc, le duo, ils ont tous déjà gagné. Déjà un super lot entre 50 et 100 euros, plus un diplôme. Et donc, tous les candidats ont déjà gagné. J'espère que ça donnera envie à d'autres. Je sais qu'il y a des collègues les collègues de Toulouse, des environs de Freiburg, des lycées français. On va refaire cette séance duplex, donc j'espère que ça vous a donné aussi envie. Il y a des élèves des écoles primaires, ils sont aussi les bienvenus. Donc, n'hésitez pas à nous contacter, on va l'organiser à nouveau. Ja, also egal wie wir jetzt auch gleich das Ergebnis hier verkünden werden, gewonnen haben alle 3 Duos. Es wird die Spendeneinsammlung geben für die entsprechenden Projekte und wir würden uns sehr freuen, wenn diese Veranstaltung heute auch weitere Schulen motivieren würde, teilzunehmen. Und auch die Grundschulen sind natürlich herzlich dazu eingeladen, das zu machen, in diesem Rahmen, der vielleicht ja, auf jeden Fall noch lange so fortbestehen wird. Bien, il n'y a plus de fluctuation. On va annoncer le résultat du vote. J'imagine que tout le monde peut voir. Félicitations au groupe des abeilles et des pesticides, donc à Emmanuel et David pour ce résultat.
Bravo également à l'équipe du vélo solaire avec Rania et Julien. Et encore un grand merci à Timo et Bernd pour l'Aquaponie. Ça donne vraiment envie, l'Aquaponie, de le faire dans le lycée. Ja, also wie man jetzt hier sehen kann, ist das Ergebnis da und wir gratulieren ganz herzlich Immanuel und David für den Vortrag über Bienen und die Pestizide. Am zweiten Platz ein großes Dankeschön nochmal an Rania und Julien mit ihrem Vélo Solaire Projekt. Und ja, auch ein großer Dank natürlich an Timo und Bernd für das Aquaponik-Projekt. Voilà, donc on versera donc 200 €. Le Förderverein du lycée franco-allemand versera donc 200 € avec les dons qui ont été reçus pour le duplex à l'association DKMS. Genau, das bedeutet also, dass die 200 € Spendengelder in diesem Fall an DKMS gehen. Merci à tous, bonne journée de la Terre à tous. Au revoir. Ja, vielen Dank an alle und weiterhin einen schönen Earth Day an euch alle. Bis dann, tschüss. Tschüss.